Кэпсээрэ Светлана, эн хайдах дьон тугу эппитэй, эн аан бастаан оннук дьарыктаммыккын? Дьоннорун туох диэбиттэрэй бастакы этиилэрэ, реакциялара? Аан бастаан, конечно, былаана били бииргэ алтыһар дьоннорбор кэпсээтэҕим дии, табаарыстарбар эҥин диэбиккит, уонна былаана араастык реакциялаабыттара, сорохтор былаана этэллэр, оо дьэ, туоххунуй ол эҥин диэбит курдук буолбуттара. Онтон буолла сорохтор аа ол иһин даҕаны уруккуттан бэйэн хайда эрээтин батта эҥин диэбиттэрэ сорохтор. Онтон былаана дьоммор маамалаахха кэпсээбитим маама куттана-куттана эттэҕим дии кыыһырыы иһин дии санаабытым иһин. Туга эмиэ үлэ үлэлээбэккэ туга эмиэ оннук хайаары гынныҥ диэҕэ диэн онтун була үчүгэй дүҥүргүн ханна оҥоттороҕун иҥин диэбит иҥиннээбитэ. Ол иһин ну как бы онтон били хаама кини ордук кини миигин билэр бу онтон кэлин кэпсиир иҥин ба кыра сылдьан оннук онну иҥин гынар этим диэн. Ону мен хороҕон маннык өйдөөбөт эбиппин онтон былаана били сылдьанарын токкуйдуубун онтукайым оказывается кыра сырыттахпына элбэх бу оннук араас случай буолар эбит боло. Ата кэлин өйдөөбүтүм буоллаан ол кыра эрдэҕиттэн били атын эйгэни көрөр эбиппин. Ону киниэхэ ин кэпсиирим буолуо. Ону кини миэхэ этэр ону аа оннук хаһан оннук буолбут этэ били. Билэр курдук этэ. Аха. Ону ол эбээ оннук ыйын кэпсиирин хана хайдар ханаан кэлэбин. Оннук аа арба хаһан оннук кынна этэ батта. Хаһан эрэ баҕа бөҕөтүн хатарар этибит. Быаннан манна атаҕыттан манна баайдара баайдара. Били уоттанар дьиэҕэ тоһоҕоҕо ыйыыр иҥин этим. Ону был кини маннык хаппытын кэннэ ыламан бутаратан баран склянка бааҥка ууран кээһэн туоҕой бу эбээ диирбин балааны кыһын иски тыырдаҕына иһиэҕэ иҥин диир этэ онтон хим биир былыргы дьон ол туохтуулар балла тутталлар бу нетрадиционный өттүн от эҥин хомуйар эҥин этэ хим биир мана таммаҕынан эҥин маннык эмтиир эҥин этэ расаанынан расаабытынан эҥин диэбит курдук ону иһин ону маны маны кэпсиир эбит ону били ханаан кэлэбин өйдөөн кэлэбин оказывается ээ оннук этэ батта Ону били туох эрэ дьоннор кыра дьоннор иҥин маннык баар буолааччыларын куулу иһигэр иҥин дии саныыр. Онтон мин били хороҕон түһээбиппин иҥин дии саныыр этим. Онтон оказывается били дьиннээхтии буолбут эбит. Ол иһин ону дьикти случайдар ханаан кэлэммин аа уруккуттан олох туох эрэ баар быһыылаах иҥин дии саныыбын билигин. Просто так били биирдэ баар буолбут төрүү оннук уже үөскээбиккин балаа. Ол иһин оннук туох эрэ случайдар буолбуттар просто били умнуллан хаалбыппа. Онтон дьоннор иҥин оннук эттэхтэринэ эмиэ одноклассниктарым иҥин хороҕор эмиэ инник Ээ, хаһан оннук диэбитим ол буолбута уоттайын диэтэхтэринэ, аа буолуо дии саныыбын диэбит курдук билигин. Онтон буоллаҕына уже иһин балай эмэ отохор билигин бэйэм этэрбинэн буоллаҕына хаҥа хайаан эрэбин дии саныыбын бэйэм этэрбинэн. Потом